Chanson numéro 70. Pauvre de moi, qui ne sais pas vers qui tourner mon espoir si souvent trahi. Si je n'ai plus personne pour m'entendre, pourquoi tendre au ciel tant de prières? Mais s'il m'est permis de lancer encore, avant ma fin dernière, quelques pauvres rimailles, que mon Seigneur tolère encore mon chant, que j'entonnerai dans les prés fleuris. J'ai le droit et raison d'aimer chanter. Il convient que je chante quelquefois, après avoir si longtemps soupiré, que je ne parviens jamais assez tôt à compenser mes pleurs par des sourires. Si seulement mes vers pouvaient causer une ombre de plaisir aux yeux que je vénère, je serais le plus heureux des amants. Plus encore, si je ne mens pas, disant « Madame me prie de dire ces mots », pensée d'amour qui m'avait entraîné. Peu à peu, dans de hauts devisements, vous voyez que madame a cœur de pierre si dur que je n'y peux jamais entrer. Le ciel ne permet pas qu'elle regarde si bas, qu'elle remarque ce que je lui adresse. Et je suis là de m'opposer au ciel. Mon cœur s'endurcit et il se dessèche. Et je veux parler avec sécheresse. Que dis-je? Où suis-je? Et qui d'autre me trompe que moi-même? Et l'excès du désir même. J'aurais beau parcourir le ciel de cercle en cercle, aucun astre ne m'est néfaste. Si ma vue est voilée par un mortel, pas plus que les étoiles, la beauté n'est coupable. C'est en moi que gît mon mal, nuit et jour. Car ce qui pèse en moi, c'est le plaisir de la douce vue et des yeux suaves. Toute la création ornant le monde sortit des mains de son auteur parfaite. Incapable de voir au fond des choses, mon œil aveuglé s'arrête à l'aspect, et s'il s'en retourne au beau véritable, il ne peut le fixer. Et c'est sa propre faute, s'il est aussi malade, et non du jour où apparut l'angélique beauté, dans le doux temps de ma prime jeunesse. Chanson numéro 71. Puisque la vie est brève et que l'esprit a peur des grands exploits, je ne me fierai à aucun des deux. J'espère faire entendre là où je veux et où elle doit être ma souffrance par un cri silencieux. Regard gracieux où se niche l'amour, je vous adresse un si pauvre poème, paresseux par lui-même, mais porté par l'éloge de vous, qui l'éperonne et lui donne des ailes chaque jour davantage et le libère des trivialités. J'en ai l'esprit élevé, je vous livre des secrets longtemps cachés dans mon cœur. Oh, je sais bien qu'en vous rendant hommage, je ne rends pas justice à qui vous êtes. Mais je ne puis résister à l'envie, en moi ancrée, depuis que ce qu'aucune réflexion n'égale par ma plume, ou par la plume d'un autre. Je vous sais la seule à pouvoir comprendre la source de cette mélancolie. Quand sous vos feux je me transforme en neige, c'est mon indignité qui suscite votre noble dédain. Oh, si cette terreur ne tempérait l'ardeur qui m'incendie, je voudrais m'évanouir. Sous ses yeux, plutôt mourir que de vivre loin d'eux. Si je ne me dilue, faible objet pour un si puissant feu, je ne le dois pas à ma résistance. Mais c'est un peu la peur, dont le sang amoureux glace mes veines, qui maintient le cœur pour un plus long feu. Monts et vallons, fleuves, forêts et champs, témoins des pesanteurs de ma douleur. Que de fois mes cris résonnaient en vous. Ah, destin douloureux, rester me détruit. Fuir est inutile. Si ne me retenait une peur pétrifiante, ces jours âpres seraient abrégés volontairement. La faute en est due à qui s'en détourne. Douleur, pourquoi me faire dire ce que je préférerais taire? Laisse-moi aller où va mon plaisir. Je ne me plains de vous, beaux yeux sereins au-dessus des mortels, ni de celui qui m'enlace en son nœud. Vous contemplez bien toutes ces couleurs qu'amour a peintes sur mes traits. Pensez alors ce qu'il en est de mes pensées.
quand jour et nuit je suis en proie à votre tyrannie. Lumière joyeuse, bienheureuse, sinon que vous avez perdu la vue. Mais en vous, tournant toujours vers mes yeux, cherchez dans ce miroir votre reflet. Si vous pouviez connaître la divine et incroyable beauté dont j'emplis mes vers, comme tout témoin, votre cœur n'aurait pas un bonheur contrit, mais votre vigueur naturelle en est loin en vous portant. Heureuse l'âme qui pour vous soupire, astre du ciel, je remercie la vie de m'accorder ce bien incomparable. Hélas, trop rarement vous me donnez ce dont je veux encore. Pourquoi ne pas souvent contempler le martyr qui me tue? Pourquoi me dépouiller incontinent du bien intermittent auquel j'aspire? Mais je dis que parfois, par votre effet, je ressens dans mon âme une douceur étrange et insolite, qui dégage aussitôt le corps mort de mes obscures pensées, n'en laissant rayonner qu'une qui seule suffit à donner un sens à ma vie. Et si je pouvais jouir d'un tel bien assez longtemps, je n'en voudrais pas d'autre. Un tel honneur pourrait rendre autrui envieux, et moi trop fier. Hélas, toujours au rire se substitue le triomphe des pleurs. Et interrompant mon exaltation, j'en reviens à moi et me perds en moi. L'amoureuse pensée qui se niche en moi, par vous se découvre et fait fuir de mon cœur toute autre joie. Des mots alors jaillissent et des gestes de moi, et je voudrais être immortelle lorsque meurt toute chair. L'angoisse et l'ennui fuient à votre aspect et me reviennent dès que vous partez. Mais parce que la mémoire amoureuse leur ferme alors la porte, ils restent tous deux arrêtés au seuil. Et si le moindre fruit naît en mon cœur, la graine vient de vous. Je ne suis pour ma part qu'un terrain sec que vous cultivez. Tout à votre honneur. Loin de m'apaiser, chanson, tu m'enflammes, répétant mon propre ravissement. Mais ne crains rien, tu es accompagné. Chanson numéro 72. Je vois, ma noble dame, dans vos regards une douce lumière qui me montre le chemin vers le ciel. Et par un long usage, dans le siège secret que je partage avec amour, transparaît votre cœur. Car telle est la vue qui m'induit au bien et me conduit à la glorieuse fin. Voilà ce qui m'isole du commun. Aucune langue humaine ne pourrait expliquer ce que ces feux divins me font sentir. Et quand l'hiver répand partout le givre, et quand l'année retrouve sa jeunesse, tout comme au jour de ma première alarme. Je pense, si là-haut, d'où le moteur éternel des étoiles fit surgir sur terre un peu de son œuvre, le reste est aussi beau, que la prison où je suis retenue ouvre ses portes, mit ses dents la voix. Puis je reprends ma lutte habituelle, remerciant nature et ma naissance, qui m'ont réservé un bien si parfait, et celle qui a su me hausser vers cet espoir, car avant, l'ennui pesait sur moi. Dès lors, je me plus à moi-même, ayant de la douceur au cœur, dont ces beaux yeux conservent seuls la clé. Jamais pareille joie ne fut, par amour ou le sort frivole, offerte à ceux qui s'aimèrent autant, que je n'aurais changé contre un regard qui m'offre le repos, comme la sève à la plante. Beaux feux angéliques, ô bienfaiteurs de ma vie, où le doux plaisir s'enflamme, peu à peu me consume et me torture. De même que s'éteint toute autre flamme auprès de votre éclat, de même, dans mon cœur, quand il est gagné par tant de douceur, le désert se fait, le vide se fait, et l'amour enfin seul et sans rival. Toute la douceur qui fut dans les cœurs d'amants aventureux, reçue en un seul lieu, n'est rien,
devant ce que je ressens lorsque vous tournez dans la pénombre suave votre regard où jubile l'amour. C'est, je crois, le seul remède du ciel à mon imperfection, au sort contraire, depuis le temps du berceau et des langes. Un voile s'interpose, ou une main, si souvent douloureuse, entre mon plus grand bien et mes yeux, par où, en tout temps, s'épanche mon grand désir pour décharger mon cœur qui bat au rythme des humeurs changeantes. Comme je vois, hélas, que je ne suis pas armée de nature pour être digne d'un si cher regard, je m'efforce de l'être, à la hauteur de mon espoir de plaire et de la noble flamme dont je brûle. Si je peux, par un long travail, tenter de me rendre prompte au bien, lent au mal, méprisant ce que le monde vénère, je pourrais obtenir, par le bruit de ma vertu, sa faveur. Mes pleurs seront taris, et mon cœur, qui se plaint, n'attend rien d'autre, par la pitié de ses doux yeux tremblants, dernier espoir des courtois amoureux. Chanson. Tu fus d'une sœur précédée, et la troisième déjà se prépare en ce cahier, que je vais couvrir d'encre. Chanson numéro 73. Puisque c'est mon destin qui me force à décrire mon besoin de soupirer toujours cette douleur, qu'amour qui m'y conduit me soit escorte, éclaireur alliant à mon désir la forme de mes vers. Mais que par trop de tendresse mon cœur ne perde pas de force, car je crains ce danger dans mes sensations secrètes. Parler m'enflamme et m'empoigne trop loin de ma conscience, et je suis pris de peur chaque fois que je trouve mon feu d'amour privé de mon esprit. Le seul son de mes mots m'anéantit, comme au soleil un bonhomme de neige. Je croyais au début que mes discours seraient comme un entr'acte pour mon ardent désir, comme une trêve. Cet espoir me donna l'audace de dire mes sentiments. Je ne l'éprouve plus. Il se délite. Il faut cependant que je persévère à noter mon amour, car ce qui me transporte est très puissant. Et la raison est morte, et impuissante à brider mon ardeur. Qu'amour au moins permette que je trouve les mots qui atteindront les oreilles de ma tendre ennemie. Amie, non de moi, mais de la pitié. Je dis, si autrefois où les esprits qu'étaient de vraies valeurs, le génie des hommes s'aventurait dans de nombreux pays, passant monts et mers en quête d'objets précieux, prenant le meilleur de chacun, puisqu'à amour, nature et Dieu ont voulu placer la perfection de la vertu dans les deux yeux qui font toute ma vie. Je n'aurai pas besoin de passer les mers, de changer de terre, et je reviens à eux, comme à la source de tout mon bien-être, et quand je cours de désir à la mort, je ne tiendrai que de leur vue ma vie. Comme dans la tempête, le marin éveillé cherche, de nuit, les astres qui lui indiquent le pôle. Ainsi, dans le combat qu'amour me mène, les deux yeux brillants sont mon repère et mon seul réconfort. Hélas, j'obtiens plus de ce que je vole çà et là au gré des humeurs d'amour que d'un don qui fut spontanément fait. Et le peu que je suis est le reflet de leurs lois tyranniques. Après les avoir vus, je n'ai fait de pas vers le bien sans eux. Je les ai rendus seigneurs de ma vie. À tort, on me croirait maître de moi. Je ne pourrai jamais imaginer ni raconter l'effet qu'a sur mon cœur son suave regard. Tous les autres plaisirs de cette vie sont pour moi très mineurs. Toute autre beauté brille vainement. Une paix si tranquille et sans douleur, semblable à l'Éternel dans le ciel, leur inspire un sourire séducteur. Si je pouvais comprendre comment amour doucement les gouverne, un seul jour, de tout près, sans que se meuve la voûte céleste, sans penser à nul autre, même à moi, sans un battement de cils sur mes yeux.
Hélas, je vais voulant ce qui ne peut d'aucune manière. Je vis d'un désir hors de toute espérance. Si seulement le nœud qui attache ma langue quand sa vue diffuse une lumière éblouissante se défaisait, je trouverais l'audace de prononcer des mots si merveilleux qu'ils arracheraient des larmes à tous. Mais les plaies du cœur entraînent toujours ailleurs que l'on veut. Je deviens si livide, et qui sait où va se cacher mon sang? Je suis un autre, et j'ai dû accepter que c'est que l'amour m'a assassiné. Chanson, je sens ma plume se lasser des trop longs discours qu'elle me permet. Mais non, de tenir mes pensées pour moi.